соогоо, һургуули соогоо, аймаг соогоо, тиигээд эдэмнай өөһэд соогоо наадахадаа, мүн өөрын дүримүүдынь, аймаг бүхэн соо өөрын дүримүүд байна. Шэнэхээн буряадууднай наадахадаа өөрын дүримөөр наадажа байна. Харин мүнөө үедэ иимэ Буряад Уласай хэмжээндэ түрүүшын тэмсээн боложо байхадань ехэ һайшаалтай. Манай Буряад Уласаймнай тамирай яаманда энэ үндэһэтэнэй таһагта таһагнай энээниие даажа абаад, саашадаа бүгэдые нэгэдүүлээд, нэгэ дүримтэй болгоод, бүгэдэ залуушуулые һонирхуулжа байхадань нээрээшье сэдьхэл үндэр байна. Бидэ маш ехэ баяртайбди. Манай ургажа байһан Улаан Бургаа, энэ манай хүбүүд, басагаднай өөрынгөө үндэһэн наадаяа мэдэжэ, ойлгожо, тэрэнээ саашань үргэлжэлүүлжэ байхадань ехэ баяртай байнабди. Эдээниие һургажа байһан багшанартань ехэ амжалта хүсэе. Хүн бүхэндэтнай элүүр энхые, амгалан тэнюун байдалые, буряад хэлэеэ хүгжөөгты, буряад хэлэеэ мэдэжэ ябагты. Юундэб гэхэдэ, иимэ хүндэ хүшэр сагта мүнөө бултан мэдэнэбди, спортомнай хатуу тэмсээн боложо байна. Тэрэ тэмсээн соо буряад хэлэмнай эгээл туһалжа ябана гээшэ. Тиимэһээ буряад хэлэеэ хүндэлэгты, үргэгты, мэдэгты, хүгжөөгты. Тиихэдэтнай таанад үндэһэн шэнги, модоной үндэһэн шэнги ямаршье һалхи шуурган, бороо абахагүй таанадые. Эхэтэнтэйгээ хамта буряад хэлэеэ суг хамта хүгжөөхэмнай болтогой. Холын түүхэтэй Буряад Монголдо хүндэтэй, баяр жаргалай гүрэнтэй, баян хэшэгтэй шагай. шүүрээ.